Kuv tas peb tsis pom la, tus kom peb coj los pom, peb ua los tham. Ua dab tsi los tsis tau siab tua tus tua. Tsis kam txhob teb na, txhob hais na, cov aib no hais hais tiag tiag na. Txhob ntshai mas tsis txaus siab tus no kuv tshuav tus no ne, tus no kuv tshuav tus tawv le, tshuav tus no xwb ne. Saib zoo na, thaum yuav tau txiv tias kuv saib tsis khav, peb tsis hais na. Koj txiv ne, koj txiv tshuav. Ntawm no yog noj qhua hmo na, rooj no yog qhua rooj, ces noj qhua hmo noj thaum tsaus ntuj na no. Hluas nkauj hluas nraug noj mov sab pem no haus cawv mas tseem sib pub na, koj pub kuv kuv pub koj txawm rau kom tau sib paub, yog ib qho kev sib nco na yom. Ces hluas nkauj hluas nraug tseem sib pub na, ob tug pem niam tais ntsuab, ib tug ntxhais tus tub hluas nyob hauv zos no na. Rooj tshoob no nyob rau lub zos Xab Khis, moos Xais Cam Phos na, kheem Npus Li Kham Xais, nyob sab Nab Yaab Lav Xaus, tab sis mas lawv muaj lawv ib lub moos, peb muaj peb lub moos na, peb lub moos yog lub moos tshiab los yog tab sis mas yeej ntev ntev lawm thiab. Peb cov Hmoob sab pem no mas yog tias tej rooj cawv kuj yog tej rooj xwb las, tej rooj cawv mas lawv kuj tseem hais hais kwv txhiaj ib yam li no. Xuab laim mas yog cov cawv ntxhais na, cawv ntxhais ces muaj cov niam tais nkauj ntsuab, lawv coj niam tais nkauj ntsuab tog tub tuaj yom, ces muaj cov laus lawv nyiam, lawv nyiam hais kwv txhiaj no ces lawv kom peb hais kwv txhiaj pom cov ntxhais hauv zos tuaj sib cog hais kwv txhiaj ua ke nrog niam tais ntsuab hais nrog rau cov tub hluas cov neeg nyob hauv zos na, leej twg los yeej tau, nyob qhov twg los yeej tau na. Tab sis mas peb xab mais no ces peb cov hluas tsam no peb tsis paub hais kwv txhiaj ces xuab laim yog lawv cov laus ntau na. Cov hluas mas haj yam khav xwb tab sis mas cov hluas ces tsis tshua txawj lawm ces tus niam tais ntsuab twg yog ho txawj no mas lawv cov laus nyiam na. Lawv nyiam nyiam hais kwv txhiaj ua sib lw li no. Muaj siab na hais kwv txhiaj na, yog tias cov nkag siab txog kwv txhiaj na. Lo lus kwv txhiaj no cov tsis txawj hais ces cov tsis nkag siab no ces yeej tsis paub tias xyov yog hais dab tsi tab sis mas yog cov nws nkag siab txog lo lus kwv txhiaj nws ua zoo xas kej ces yeej hais tau yus muaj siab na. Hnub no yog vas thib 4 na, vas thib 3 vas thib 4 ntawd lawm. Hnub no yog vas thib 4 lub 3 hlis ntuj 2020 na. Qhov no nyob Npab Xau Khis, Xais Cam Phos, kheem Npus Li Kham Xais. Hais kwv txhiaj txog ib tag hmo lawm na no na, hais kwv txhiaj txog ib tag hmo los tseem tsis tau zoo peb lub siab thiab yom. Peb cov laus lawv mas lawv nyiam nyiam hais kwv txhiaj, lawv tseem yog Hmoob, lawv tseem nco qab txog tej nyuag kwv txhiaj tej nyuag lus taus dab tsi no. Tsam no hais kwv txhiaj txog ib tag hmo na. Tsam no ntshe yog 2 moos 3 moos lawm. Hais kwv txhiaj sib lwm sib lwm sib lwm li no ib tag hmo tiam na. Cov tsis txawj kwv txhiaj ces lawv hais kwv txhiaj ces lawv kwv txhiaj tag ces lawv sawv lawm tsev tag lawm, cov no tshuav cov keej keej xwb na. Cov keej keej nyob li hais tau ntev ntev ib hmos kaj ntug plaws na. Kuv twb nyob tsis tau thiab, yeej nkees lawm. Peb lub rooj cawv mas zoo li no pem peb Hmoob mas, peb Hmoob mas txawm yuav ua lub rooj zoo npaum li cas los yeej yuav tsum muaj lub rooj no nyob hauv tsev na. Nws muaj ib lub tsev dab tsev qhua mas yuav tsum muaj lub rooj no. Muaj tej rooj ces hais li no sawv ntxov ces txog caij pom kev ces pom kev ces cov qhua sawv mus tsev lawm xwb na. Ces niam tais nkauj ntsuab thiab cov ntxhais nyob hauv zos no leej twg txawj hais kwv txhiaj ces tuaj zaum li no hais kwv txhiaj ib hmos ib hmos li na. Tsis yog lub caij 30 pos los yog dab tsi ntawd thiaj li laib hais na. Lub caij ua tshoob ua kos ib yam li no los yeej tau hais kwv txhiaj ib yam nkaus. Haj yam hais ntau na, hais kwv txhiaj tshoob kos li no mas Lawv hais qhov zoo zoo xwb na, lawv hais qhov zoo zoo xwb ces hais ib hmos kaj ntug plaws kaj ntug plaws li os. Ho niag Roob Mib os xwb ces niag hlob mos nyuj nyoos niag tsis pub tus tshav tuag, tsis pub lawv tus tshav ziab. Niag hlub leej ntxhais Nkauj Mib ces niag nag los niag tsis xav pub tuag. Tus nag ntuj nim caw nim hlob zuj zus mus yuav tiab nkaus mas niag twb txawm hnav tau niag txiv daim thiab no tshaj raws tsab ib neeg hais lo lus li ceeb los nthuav dab, muab lo lus ib ceeb ib ua tshaj raws rau tsoom tub os. Thiab ntxhais nraug es ua neej hlob los txaus yuav laus es tshaj tawm lus yeej xeeb yeej zam tuag lawv sib ntuas. Ntawm no yog cov ntxhais nyob hauv zos no na, cov ntxhais nyob hauv zos tuaj hais kwv txhiaj cov qhua. Ob tug no yog niam tais Ntsuab na, niam tais Ntsuab. Thov txim rau niam tais Ntsuab thiab yom. Niam tais Ntsuab los kuj yog neeg lub neej ib yam li peb thiab nyuam qhuav hlob thiab ces kwv txhiaj los kuj paub tsis tshua ntau thiab yom, thov txim ntau ntau. Peb ces noj tooj noj hlau loj xwb ces kuj paub tsis cuag lawv cov laus tab sis muab piv lawv rau peb mas lawv paub lawm ntau na, lawv cov nyuam ntxhais hauv zos no lawv kuj paub kwv txhiaj kawg lawm. Hmoob niam ntxhais nkaus xwb os, niam twb rau ib nab qhua.